منها. C'est bon. ثم أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى، وهو شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني: الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a fati sere be, sere ga xawana sere tirinde yo maxa dina ke noxon ŋa koni. Illa ma hasidi, ma finkinte, ma yonkiliŋu batana. Ibn Taymiyyah, sere wo sere ga dan tirinde dina ke noxo, ku soro sikki du bana mbiya. Imma hasid, imma finkinte, finkinta ko so nkidene xaram tuwambalaku. Tuwambalaku. Aw kitene do sere na xara yimme ma, an ga duguta xaranŋe ŋa, xa yigandu buru yige xaranŋe, imana xaran buru angi xaranŋa. Mangati duda tuwana, ma soronga tanda tuwana. An ga na Ibn Taymiyyah toxo moxo na ko sile tini koni. Xaranŋa nan xayana ŋa. Finkinte ɲana. Finkinta ko sababu mpetina tam xara de. Mais an xaranŋi ke do yigandu buru yige ɲamban. Sere nga yigandu buren kamma ga yigana. Naam. Imma yonkiliŋu batana. Yonkiliŋu batana. Bawni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ayana salafu salihina ni ku falle, mana jil fono ku falle serebe gari yonkiliŋu batiye ngaja madhhabe nin cuno xoni. Fuqaha ani noqu, mutakallimuna ni noqu, manatiqa ni noqu, serebe ni mantiqin xarangano, falasifa ni noqu, aqida ngumun noqu, fanna suga du yonkiliŋu suga ken panna noxo ŋa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a siga kane. Walihada, a xonne ŋa gabo. I ga na tanda Ibn Taymiyyah xonne ŋa be ɲani, sababu be ga ni, parce que Ibn Taymiyyah sigi yonkiliŋun polla kuncuwa. A xa yonkiliŋun ken xa, a ɲa xe ŋayi, dina ke noxo ŋa, folla xe suga dina ke noxo ŋa, dina ke ga xaraŋa te yonkiliŋun ŋa noxo. I be ga na tini yimmen ta ke ŋa, ando seren cu gajaŋa. Ando sufi gan konna gaja, awre fetna sufi gan ka xun cu sunu gare ɲa. Lakin garo kubini ga noxo an ga di gaja bane kandi tax gena. Ando fuqaha ni na gaja, awre fetna ti fiqan mu man gare ɲa. Lakin gare be ga fiqan no an ga gaja ta do fuqaha ni gaja ŋa. Ando aqida ngumun na gaja, awre fetna ta aqidan cunu gare ɲa. Soro ko Alla andi taga kundunga. I kungana muden paga fobe maga bembe fura taga bakkay. Yo, i ga na ɲi fobe no ko anga de kempo garen ko yebana tandi wara ni meya. ولهذا ابن تيمية رحمه الله تعالى تصدى للفلاسفة وللمتكلمين وللمناطق والفقهاء والصوفيين وكل الفنون الإسلامية. A siga su sukana. Sere su ga gare ko dina ke ko a siga sukana. Yo, ke an cigi kunga, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a ga ni i ga tindanga kana sabaqan li zamanihi, a ri duna i ri waxati ɲa kane. Ibn Taymiyyah kafini, lalimini beni, Allah subhanahu wa ta'ala giritini ri waxati ni ɲa kane. Ke digame kunga, labuda na wure famu, awa sere nta sare ne, sare da tikane, nta kallan kara da tikane. O digame mana mpati kenga. O digame ŋure fati kenga. O digame ŋure gani kebe kenya. Kamane ke subhanahu azza wa jal. Aw ɲa na soro ligin xo sere be ga Ibn Taymiyyah ni moxo ŋa. Ini wuyi mu ma ɲana kosoni ɲa. Sanci ngama liggéey. Limadha? Li anna ga digaame su koŋo, a kiye ke ken coro ŋaqilu ma kiɲe kun digaamu. Ibn Taymiya ma ɲi digaame su koŋo, a kiye ŋaqilu, coro ŋaqilu ga kiɲe. Wala hada lenki kota ke, Européen, Ibn Taymiya tu. Sufi gan ko Ibn Taymiyyah. Duna mu mangi Ibn Taymiyyah. Limadha? Lano ga duna ke be lenki, an ko, i gandi ɲokke be ga taxu lenki, duna su ga yigene Ibn Taymiyyah i gandi ɲokke ɲa taxu. Idan, a xonno, i gabo ɲani ɲiɲe ke kamma, ko garen gabe ngani ɲiɲe ke kamma moxo. Ke yani ga tini a ri iri waxati ɲa kane. Ibn Taymiyyah na Hanbali gan ke ɲa. Ke na ko ya nanti mazhabu gan ka kuma kabe. Na ɲa Malikin ke, wala na ɲa Hanafin ke, wala na ɲa Shafi'in ke, am kabe. ولكن لم يكن حنبليا متعصبا ومقلدا تقليدا أعمى. Ibn Taymiyyah fata Hanbalin ke be, mana mazhabi battana be, mazhabi ngana fofo ta ke ɲa nta. لا. خالف الإمام أحمد في كثير من المسائل العلمية. Masala gebe anno tuwaxu masala ni Ibn Taymiyyah ga da Ahmad ibn Hanbal soxi di. Naam. Ibn Taymiyyah ni sufi gan ke ɲa. Xanda kitabe ŋu Fatawa, Majmu' al-Fatawa, 33 ɲeri. Sikki muma ɲana no ko ŋa toxo ɲana sufiya. Mujallad muma. Ibn Taymiyyah kanan ke ŋa tasawuf ndoxo ŋa Abdul Qadir al-Jailani yani. كان كلما سماه قال: قدس الله روحه. A ga na toxon ko bire so ni ke ko ŋa قدس الله روحه. Abdul Qadir Jailani de kitabe de bari tasawuf ndoxo ŋa toxon ŋa ni Futuh al-Ghuyub, sere su ma sharha, Ibn Taymiyyah ma sharha. Walakin Ibn Taymiyyah ga da garo be ni ga tasawuf no, a ga di ga jabanta, sufi gan ke su ga duna lenki, i da ken cankido duna, i ti Ibn Taymiyyah na sufi gan ka xun ko ne ɲen. Tonŋu fe? Tonŋu fe? Lenki kota ke an ga na ti an ga noqu wo noqu tonŋu ko soro ne, i na daga ko do duna, i na ti an ken ni ken po xonne ɲa. I na ti an ken te ken po mulla. I na ti an ken ni ken po bonondini ya. I nta xa dunŋe nan diga muku i tonŋundo i garo mbakka may. Tayyib. Ibn Taymiyyah ga ti fiqhu, an xawa nan taxu sunna ɲa kamma. Yan fu be da fikrat alle, yo ga ti ndanga fiqhu sunna. Kelle gari sare ɲa be, kelle gari sare ni kan ga ti al-madrasa salafiyya. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. An na famu, a ga da fanqe be de bari, a di xaralle mun ga da fanqe be de bari. A di xaralle mun ga da fanqe be de bari. Ken ɲa nda fiqhu laga na bagu taqlidu ngi yan kamma, na bagu madhhabe ngi yan kamma, na ro sunna ngi yan kamma. Ma si kitabu nga saga de bato ga tinda fiqhu sunna. Ha? Da be i ga da dabari kitabu ku ben wacca gi dabari ni ga, awa, Bulughul Maram sharhanti ya fiqa nga no nga. Mi ga Nailul Awtar sharh, ke, to Muntaqa al Akhbar sharhanti ya. Awa, a ga Nailul Awtar ni, Sailul Jarrar ni, daga na fiqhu sunna Sayyid Sabiq ni, ado Umdatul Ahkam ni do kuntana, do kuntana. Ku ma ɲa du ganni, ganni nga sere nga na ɲi fiqa mulla, antele madhhabe yo ga fi kitabe ŋutu an na xara. Na Maliki madhhaben xara, ma na Shafi'i xara, ma na Hanbali xara. Xa wacca, kitabun cage, deberini, ma deberi madhhabe su kamme, na faringa di sunya kappa me ada la Qur'anu nga yu, Qur'ane nga yu, ini kafme, ini sharha, ina fiqa bagandi no, ko na tela fiqhu sunna. Mi keli gari rinya, ko mbanya de keri te duna lenki, lemine su wacca nga mulla, an ga na digamu, Allah dina ge kamma fiqhun karanga. Soron na maxa bote kitan digamen ŋa. Maxa daga madhhabin kitabe wutu an ga ken xaranŋa. Il faut que an na kitabe ɲa wutu, kitabe be, a ga istinbata tuni deberini baka hadisu ɲa noxo. Ma kundum be. Ibn Taymiya ni kompaɲande ken carandi. A ga ɲi ken du kun digamu ko ŋa waxatini kube ni. Ke ŋa xa tara ma ɲi famini. Parce que ken bire sere la ma ɲa famu nan sere la fiqan pamu nan ta madhhabe no. Ay go soni ngara ga finna moxo be lenki. Har say kunta famu nan sere lay ɲana faqihu ŋa. An na famu, an ga na sere be, an ga na tela, an ke masala kundu, ke masala ni mukana, a fiqan ken do ko kundu. Xo an ke ŋa ke be ko ken pat fiqhu ya. Bi maana tanka fiqan ŋa ganta madhhabe ɲa kamma su, soron kunta sawuru noxo ŋa, fiqa fe. Ibn Taymiya ga do ko mbabe deberi, gel qarn sabi' ŋa. Lana Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala a ri qarn sabi' naxa na ɲa yi, presque bana ken care, 661. A sare ke ɲa yi. Kamo 661 falle. A daga fati se 727. A daga fati hijran 725 ŋa. Donc a ri hijran cina ɲerundi naxane ɲa, a daga bono sina, hijran qarnu ɲerundi naxane ɲa, a daga bono qarnu segundi ɲimme ŋa. An na famu, a ga ra ko mbabe deberi ke la waxati ŋa, a ri mun paga sare sasa. Ke ŋa xati ke araba ɲi sare ne. Soron cudu me ɲi ke ya kamma. Sufi ganko, fuqahani, manatiqani, garanti suga duna idi menye ke kamma ida do tunka juguni ngarame adi wuyi ɲa kaso. Adi wuyi ɲa kaso. Yo, tayyib. Ken Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala. I be ga na ɲi ken xaran kuma, i ga na tanda Ibn Taymiya. I be ga na an tirindi. Sere be ga na tanda Ibn Taymiya xanu koy. An na ta danga anke. Ma finkinte, ma yonkilumu batana, ma hasidi. Hasidinin xa wadu. Yo, hasidinin xa wadu. Soron be ni wacca, i ga kitabu ɲime ni deberini, i ti Ibn Taymiya janabu dun kay. Soron do kitabu ɲime deberi sasa nanti Ibn Taymiya kafir ɲa. An na famu? Yo, kunna hasidini ɲa. Lanna kunga digamu kube ni kono, a labante ŋi kunda ŋa kumpati, i kunta, i kumma sanku, tuwa mbala ku kamma. Innama dallu ala ilmin. Kunga na tu tuwa kumpalle, na ɲille kille ŋalla. I kun xalle kene kene. Yo. Allah ga na fame ɲogona. Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala. A ti annabi ɲimme ke sallallahu alayhi wa sallam. A ga da Allah tiga. Allah tiga nden palle nan cede ta Allah bana ku. A ta annabi ɲimme ke Allah kome ɲana fare ɲana arsalahu bil huda. Allah na xay ti kande ŋa wa dinil haqq. Na xay ti tongundi na li yuzhirahu ala dini kulli. Kudo a na bangandi dina ni susu kamma wa kafa billahi shahida. Allah wa seseda. Arsalahu. Allah Muhammadu xay. Bayna yaday sa'a. Lahara riyen kane ti fonneya. Bashiran wa nadhira. Nimsi wasanda gongonda. Wa da'iyan ila Allah. Nan gafirindini katalla bi idni. Talla dungenga wa sirajan munira. Ado fitolle. Noronda na gana ga duna norondi. Fahada bihi min ad-dalala. Yo. A kannandi ti Mamadu kunga. Baka sanko nga. Wa bassara bihi min al-umyi. Ada yaxu ŋuɲi ti Mamadu ya gelle finkunga. Wa arshada bihi min al-ghayyi. Ada soro hakilun kanda ti annabiya sallallahu alaihi wasallam baka fasxenta xum maxa. Wa fataha bihi a'yunan umya. Ada yaxu ŋuɲi ti annabiya. I finkinto ŋaɲi. Wa adhanan summa. Ada toru ŋuɲi ti Muhammadu ya. I lungunto ŋaɲi. Wa quluban ghulfa. Ada sondomu ŋuɲi ti Muhammadu ya. Faranga ɲi kamma. Wa farraqa bihi bayna al-haqqi wal batil. Ada tongundo gare mbogu meti Muhammadu ya. Wal huda wa dalal. Ada kande yendo sankon xa bogu meti Muhammadu ya. Wal rashadi wal ghayyi. Ada haqqil siren golle. Ado fasxenta xun golle adi bogu meti Muhammadu ya. Wal mu'minina wal kuffar. Ada kafirin do mu'minin xa bogu meti Muhammadu ya. Was su'ada'i. Ado wuli linginto ahlil janna. I kumbe ni gana aljanna dun konga. Adi xa bogu mey, wal ashqiya, ni do garmi jigum bogu mey, ahlin nar, yimbe dun konu ngaliya. Wa bayyana awliya Allah, Allah subhanahu azza wa jal, ada annabi xaramundi, annabi bangandindi sarondanga Allah walini no koni, wa a'da Allah, Allah xonnonna koni. Kitabe ke, a taxu ke qaida ya kama. Yanna a ɲaxinga talif ŋo walla finde, a marhala ula ne imanu ɲayi fina. A marhala ula, al marhala al ula, marhalatu tawti al ta'lif kenniya, awalan al fikr. Anna foncima, thumma al iman. Ken palle, an nan tongondi tey. Ibn Taymiya tongondi tey. Nanti annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da xay. Ana famuna, fo suga duna a fo sirenda fo bure, ano genda teye, ni bogu meti Muhammadu. Ibn Taymiya ke qaida, a tongondi ti ke. Aw gel kunga keta, koni Allah woli, ko fati Allah woli. Koni Allah karalle ma, ko fati Allah karalle ma. Allah na banganda de bi ɲimme keda. Tayyib. Xama ka dangi ke digame, barakallahu fikum. Lianna qaida be ga soro maxa kenniya, soro ɲantini sere kati sire ɲan kati maɲa. Qaida nti maxa nanti no, sere sire ni Allah gati sere be sire ɲan. Sere maɲante ni Allah gati sere be maɲa. Alaysa kadhalik? Lakin qaida ke anti soro kuma xay kundunga. A ga soro kuma xa moxo be yana sere désigner nanti kene Allah ko meɲa. Kene sere sire ɲa. Kene kunduwa, kene kunduwa. I yana seren xa désigner nanti ke fata Allah kome, ke fata Allah woli, kene ke fata sere sire. Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala. ولهذا نجد خدنا إنه كان سباقا لزمانه. Ibn Taymiya ari i waxati ɲa kane. لماذا؟ لأن Ibn Taymiya waxati ni an ga na ɲa xaranga, an ga ni tella ɲin waxati ɲogoni, a ga telle yille ne simme ne simme fo xasen kamma. Ken xota ɲana simmanu noxonde. Simmanu ɲogonu wotu, xa ga da fo ke be simma nan duguta yille ne simme ne xa simme ke ya kamma, Ibn Taymiya no kundu. ولهذا ni tunni yogoni dabari xaranŋu kuno ko ŋa. Ngere simma hari Ibn Taymiya ndari linke, o yille ne tira Ibn Taymiya andi ga mu ɲogoni waxati makiɲe. Harsa, har linke. Ibn Taymiya, wotiniya harsa andi ga mu ɲogoni waxati makiɲe. نعم. لماذا؟ لأن xaranŋi ke kundu, a banen ta wasene bire su magiringa kun xadam. Bire su magiringa kun xadam. Xaranŋi ke banen ta wasene xaranŋi ke hatajina simme ɲa. Simme ke xa bante wasene, hadamaren na fo ncimma, an toŋondinte gante, pour na simmata na fante. لا بد من الإيمان, an kimbe ga simme na nani imanu nga ɲimmeno, an toŋondinte nga ta nga kebe simmana. Est-ce que an toŋondinte nga tayba? An ga kebe simmana, an toŋondinte nga kam tayba. Ibn Taymiya ɲi kundu ɲa رحمه. كان رجلا مفكرا وذا مواقف. C'est-à-dire, xana tuwana, sirendo tuwana bure mbakka me kam moxo, tuwana be position ni nga maxata, إن كان عالما مبدئيا ذا مواقف, anna tunanti ken tuwana sireni. Hara tuwa ke gama gabo. C'est-à-dire, mabadi ini nga maxa, principe ni nga maxa toŋondi tiya, position ni xayi maxa to korni ko ngono kusu. Voilà. Est-ce que position nga, hadamaren men na ɲa, mena tuwana position ni nga maxa. Wona tuwanti ke, wala ken position ne ke. يحيا عليها ويموت عليها. A kallati kuɲa ya, birenti kuɲa. Farin say bin ngel jihadu ndeber. Position ɲa ɲi maxa. Position kat serebe maxa ranta jihadu deber. Position kat serebe maxa ranta tom kon. Position ra kat serebe maxa anta sa ko do soro nangareme. Anta saku i toxo nan bono. Ke ɲana maxa hammi ɲa ya wuro nda kiye mumancu. Position ni nganta xa maxa. لابد أن تكونوا xana ɲa, لابد xana liɲa, soro ɲa رجالا ذوي مواقف. Xalli ɲa soro ɲa mawaqif ni nga xa maxa. Position nga maxa. Ibn Taymiya man ko sasa. Atalla, atana nawari. Golli gebe ya da dabari, a gollu kuno xo ŋa bane a da ken, a durancigi ken kamma. A ya ga nan ta da Muhammadu xayi بالهدى ودين الحق. A da Muhammadu xayi ta na li kande yello ɲiɲen kamma do di tongun dina na lakini soro. Kudo Muhammadu na fanke ken dina bane na ngare dina kutun kammay. Ken dina, aw gella ma xan kutoni ci fo xorenga, Furqan ɲa. Mat ma xan digame ke fama. Est-ce que xan digame ke fama? Ken bire xan kitabe ke yimme unwanun kita ke ta ma xama kita. Kitabe ke titre ɲimme ga jogi mana be kamma. Titre kundum be ta gadara wutuna ra kamma. الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان. A jogi aqida ɲa kamma fagar ken aqida ko anda sasa. Ken ɲa gani kamanenga tabaraka wa ta'ala, finkintaxu, yaxantaxu, haqilantaxu, haqilanloxaxu, sankuye, kandeye, garmijigaxu, wululingontaxu, Alla xanaxu, Alla xonnaxu, kusu ku fillo fillo ni su wacca. Matuma xadim pamu. Ku fillo fillo ni su wacca. Kamanenda kusu bangandi Muhammad da kan ni kan kara sirem. Annabiri isu bangandi soronda. O ku fay bane a wutu wacca. Kitabe ke moga deber na no xonga. Ke qaida kamma. Aya gani, koni Alla wolinga, koni seytane wolinga. Xalim pam. Yo, koni Alla wolinga, koni seytane wolinga. Ke qaida kamma, nanti o kunto kongo de. Ibn Taymiya ma ko nanti ke anti nan danga keni Alla wolinya, ken Alla. Ke kitabe no ko ga fo be xaran keni Alla yimme di annabi ɲimme gati ke bin Alla wolinya. Matuma xadi ndiga mi ke fa. Yo ken de ba nga be en kutten ke ta bedda ke ken na soro ku ya xibare ni ke. Parce que ngere fo be fam soro ku me wacca. Ngere fo be fam soro ku sasa. Jukku bure nge be ɲallo soro ku wacca. Har garanta ko ɲimme yino. Har garanta ko ɲimme. Ana fam. An ga ma kebe ko i na tando ko, an ga ma kebe simma i na tanda simma, an ga ma kebe deberi i na tanda deberi. Fo an nan panke, an nan to ndiga fanke na ma deberi. An di nan to fanke na ma ko. An di nan to fanke na ma simma. Xaytu ke gele fo be simman ke suwa. Ken cun na duwa tampi. An ga ke as, an ke ɲa simma tindi ke ɲa ko. Nxama ko amma mugi nga xa. An da simma baane, walla yogo an da simma, a do ko an xa da simma nta, a ga ta do ko a do koya. هذا شأنك. هذا شأنك. Parce que ken ni na tuwana nta ɲa perdi nda maxa. An da famu nan toxo hikayat ndo riwayat ndo garo ndo simma ndo tuhmani. Inta seren pungono fofo, fofo su dambe. Mangan toxo rato nga maxa, pelu nga maxa, nga yonto no bakka du. I kun i ke mu makki, an ga na ɲi mexe bakkano ye mexe ronno, an ga na ɲi mexe bakkano ye mexe ronno. إذن خلوهم وشأنهم. خلوهم وشأنهم. An ke nan toŋo di ti keta. Sere be ga na tana taxa kundu wala xuɲana kara na ta kinna ya problème. Alli taxu على مائدة العلم, tuwaxu ɲiga nun xollen pa o ga taxundi. Alli taxu ana o teren ko ga kebe ko ngora. O mati wala xundu gare ɲa, xo ga ti wala xu kebe o ga tonŋu ɲani, a ga mo le na tu alli ra teren ka. شيخ الإسلام ابن تيمية ti, فمن شهد له محمد، Muhammadu ga na sede i be da, صلى الله عليه وآله وسلم، بأنه من أولياء الله، nanta kaman nan la walinya, فهو من أولياء الرحمن. فهمتم؟ ها؟ ومن شهد له بأنه من أعداء الله. Alla faaren ga na sedi be da nan ta Alla xonno, an ke fina Alla xonno ɲa. فهو من أعداء الله. فهو من أعداء الله وأولياء الشيطان. نعم. Ma nuskha ni ɲambo go mewre. Naam. Ken ɲa no go ga galle ke, a do ro بين القوسين. Ken kaman ni Alla xonne ɲa ni. Sere be ga na ɲa Alla xonne, a ɲa no ko xana? Shaytan. فمن كان لله عدوا فهو للشيطان ولي. هذا بلا شك. Sere su ga ɲa Alla ken xonne nta shaytan ken taralle ma ɲaana. وقد بين الله في كتابه، Alla da bangandi kitaben ŋa، وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، أن لله أولياء، nanti woli ni ŋa Alla maxa. Alla da ken bangandi kitaben ŋa nanti woli ni ŋa Alla maxa. أليس كذلك؟ خلاص. هل نكون هنا نبرر الموقف دائما؟ O ga ɲaana yeli woli ŋa yi ba, yeli woli nta yi ba, yeli Ibn Taymiyyah woli nta yi ba. هذا كتابه. وكفى بكتابه له شاهدا. Ke xa ya ni salafu salih, i su wara in xa ni ke ya. وهذا قول أهل العلم، وهذا قول أهل السنة والجماعة، أن لله أولياء. Nanti woli ni ŋa Alla maxa. Ma kundum pe ba. من الناس، gelli saron ŋa. وللشيطان أولياء. Woli ni ŋa shaytan xa maxa ma woli ni nta xa maxa. طيب. Sere be ga na ke digame mugu, an ga ke taqsimu dabarini بين الأولياء، وتصنف الناس بين أولياء الله وأولياء الشيطان، يقول لك إيه؟ Xa kun ke woli ni xa taxandi nanti kun xa shaytan woli ni ndo Alla woli ni ɲaana. Ina. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a digamen lo raqen ŋa tanda ke, Alla faaren ɲa digamen. Nanta Alla xana ni ŋa yi, woli ni ŋa yi, shaytani woli ni ŋa yi. Alla yimme kitaben digamen ni ke yi, nanti Alla woli ni ŋa yi, Alla, shaytane woli ni ŋa yi. طيب. Cheikh, afwan. Naam. Ke shaytan ke ga yere. Naam. An do shaytan xise ke wala an do n'importe quel shaytan? الله أكبر. الشيطان, ke be o ga digamuna kamma yere, في الغالب, a ya gebe ɲimme na garan Qur'an, wondo jinsu ɲa yi. Wondo jinsu ɲa yi. An na famu. An ga to an ga tini ke be da shaytan, fofo tuna a toxo ni shaytan. An ga kori kati ke be a toxo shaytan. A toxo ni Iblis, Alla yimme da xiri fo de. No kube yimme. A ga na ɲi digamen tegindina a ya yi, a na toxo ɲa ko. Ma ke ya fe? Ha? فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا، ما قال إلا الشيطان. Anta ken ŋa lana xusu Qur'an, إلا إبليس. Digame ke ga na ɲi tegina yimme, a na toxo ɲa ko. An na famu. Lakin a ga na ɲi tegini jinsu ŋa, الشيطان سول لهم. An na famu. Donc, ken bire shaytan no fombono ndana ɲa. Ma maxa min pamu wa. Ken pombono ndano kuma su fo xoron no ko Iblisa bonco mu kuwan surtout. Xa ken bire won taxa do sere bane, won taxa do fo bane, wono do fombono ndano ɲana wuti su fo xore a ga ni Iblisa yimme. A do Iblisa di boncomu, ma ga jofe hadamarenmu. ولهذا الله سبحانه وتعالى Qur'an ke noxo ŋa, a ga shayatin ni ku taxandini fillo, شياطين الإنس والجن. A ga jinna nin seytaane nin do hadamarenmun seytaane nin koŋo. إذن الشيطان, an ga na mugu baane, jinsu ɲa ni, mufsiduna nin jinsu ɲa toxoni. Yo xa toxo ke ga na koŋi banta, a yo xa ga kawana Iblisa di i boncomu ku a kamma, a ga famini ya kamma sirinŋa, a na famu, dinanta hadamarenmu ku. نعم. وفرق بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان. A da Allah wolini mbagume. Na i do shaytane ni wolini mbagume. فقال تعالى, Allah da li. Dalilun pay ko Qur'ane. Nanti wolini ntaba. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Namu tanguni, Allah karallemmo, soninken ni kiyai. Araben do soninken bonondi. Arabe, a do soninken bonondi. Wallahi, kota yogo, kembire nga fina gilli Dakar ye, ke xaso be ga kirkara, jopal ke, kota wuro yogo nga taxu, lori sala yogo deberinde nga me ya, soro lemu, soro ku xibare nga, Mali Nord ke, kube ni garino, ko ni ni. Kamma jabe ni maxa, kan fikra ni maxa. Wo taxu wuro ɲogoyi. Leseme ya nanti, ndega minga simana nanta fo sireniya, soninko sere nan bagino. Anda da ta xabila tana lo. Kudo an xaso moxo na siro quand même an na karalla da kome ko. Yo ken manne ni ken fikra jofandi nga xilenga, ça fait soninken kilun xotoye ɲande ken. Soninken kilun xotoye. Soninken kilun xoto, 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 xoto. Yo, Allah ma xirindana ɲamari jikidi kutiye. Ma ke ya fa? Découragement, Allah ma xirinda ɲamari. Lakin, soxana ngana soxo ke, kiye ngana to, manga gira nga sigi anga dan pamu pay. Saxe wala la? Soxana nga soxono, ma waxati waxati la ngille a nan palle fa anga da fangu be kuta. Mais xirindana ngani wuyi ke mu maɲa soni karano ko haju suntanga i bane falle. An gana daga ma bire be ke ta ɲaxi nga an xabre soxondano nda an xabre soxonde ngame. An gana mpalle fa ɲimbe tina vraiment mperdintanga. Mperdintanga. Inta safandi fo xaranga. Inta digame mu ma terinka. Inta sere sene nan pamu. Wo, yo xa, هذا ضعف الإنسان. على كل حال, ndi kello, nanti hadamaren be lampuye ɲandi kite kunci me simme. Xa, i taxunte nga fo be kamma, a ya fagani ke. Pourquoi ngari ken kon xadanga? Ni kon xadanga nanti ken lembura ko wado, ken kilu xotonta ko ya faga sigi haro tuwano. Lembure sunta duna ga dangini soni ken tuwana. Ɲa fagaro ko gana tuwana be mama nanga xoto. Angama dunge xa onda kinya lano. Bon, haraga nanga ken kelle gin ke maga dama nanga expliquer na kana ma ja xumra di ni do ke. Ina, parce que ngat lembura ke be ko, an gana ɲanga kitabe xaranŋundina, xaranŋa nga yilla ni katanco an xanne. An na duro xoto mustalahatul ilmiya ni ko. Xoto xoto be ni ga ken xanne no xo. An nan naxa ni ɲetu fo nan ni fasiri. Ke ɲa ni soro ŋundunu, an ga da soro ko wor wundi mbala ko ke su wacca, o xaranŋa no ku yimmeni. Ta xanne ɲi go ni terinke ga na ɲi xaranŋa de, mais vraiment an ke ɲi metina kune soni ke ɲa ko ma, kuna arabe ɲa, kuna men kan xanne yimme ko. Woli, nte ke dangi ke sugari do wala ko ke sefe nga, nta ga toxo, a ga toxo digan binne ke no ko kunda woli. A ga toxo digan binne ke no ko ɲen. Xa woli wure yimme ni manne, mustalahu. Woli, on fasar ni manne. Ha? Wala karan limmaxu. Maxa bisa limmaxu ke yimme ko, parce que a xa na tuwaxu digan binne go na xay mene. Digan binne go na xaya go bange fuqaha ni tuwanu kuma xa, awa, bisa lemma. Bon, bisa lemma, ken xa hatajin sharha gille ɲa. Mais an ga na ti karan lemma mbani ta soninka xanne su noxo. Na wudi gelli Mali ma, Mauritanie ma, Sénégal ma, Gambie ma, noxu su duna. Kati karan lemma na katiya. Woy ke digame wuretu. Wala wala dama ko na taran lemma. Taran lemma. Karan lemma. An na famu. Ke wacca, nanti Allah karan lemmo ngay. Shaytan xa karan lemmo nga xay. Gajanŋe rindo ke digame. Est-ce que ke gajanŋe tin soninkara? Mais man ni gajanŋe tin soninkara. An na famu, wo daga xanne yari tin ken ta wure tan ken ta wure to su gajanŋa da batte. Woli. Wala xu to muɲana ma wala xu na gare ɲa. Déjà nan ɲi metira nga wala xu ɲi me wuretu. Wala xu sile lemmu ma ɲa o ga fanxando digame. O ganda fasari bani da. Comme misali pe ko komi. Tunxadi, xaɲele mani ku sikki be ga ɲi dome ya, nte xada xibaru mu. Xaɲele mani sikki meti bambara do bambara ɲana ba. Ma fulle do soninke do wolfo ɲana ba. Yilli funcu ngi maxay. Soninke nta ti ku goni ɲana futo ɲa. Bambara, wolfo nta ti kunti ɲana futo ɲana cere. Awa, fullen xati ɲana laciri ɲana. Ata fullen xati ɲana laciri ɲana. Ma xamu kana ɲagarne ga tinda xama gaja. Xasu fa sef bane ge a kamma. O a ɲaxi ngo soninko, o gajange be dina ke. Ha? Fofo su fe kimbana. Wono digam binnu ɲa kama, pourtant, tuwana gana ri tano, o su digam ku, wona xusa famu nan to, o su digam bane, o ma gaja. O ma gaja de, o ma meya famu. Allah ganna famu. Allah dali kanuyen ti kamma kallen kane, ولا هم يحزنون, inta sunono kallen palle. Koni kane. الذين آمنوا, ma kefe. Ku be ni ga tongondi, وكانوا يتقون. ولهذا قاعدة أهل السنة والجماعة، xanin tarin kasirin الولي هو المؤمن المتقي. انتهى. المؤمن, ke be ga tongondi, والمتقي. A ga du korosi. Allah. A su wa fay ke. Tafsir tananta wali nga tuwano noqu, ahli sunna noqu, ke ba defal. Ke ɲa ni ga tinandanga, mumini su ga duna ga kanna lay wali ɲa. Wala ku ke maratibini ɲanta ka bana keta. Est-ce que mumina ku ke maratibini nan bana ba? La. Est-ce que Allah kanu ku xamo wara maratibini nan bana ba? إذن كلنا أولياء الله، ولكن مراتبنا تختلف. Fatma Hadim Baba. O suna Allah waliniya. O suna Allah kara lemunya. Kono yere wa tallo andro kella ga ta boxina Allah da. Siri suga yere andro kella boxina Allah da. Donc Allah kara lemunya na. Allah ya ɲaana ta Allah kara lemma lam punte yogo anan kayta. Waxati ni ɲogona na sako, waxati ni ɲogona na kan. Kara lemma lam punte anan, mais anna kara lemma yogo ɲi Allah ma xay. Ko annabi ɲimmu kuro xay faru. Hari nda daga sigi ma fangen xanne ɲa kurungi do gunne na ga jingi do kane na xanga. I sikki ay nati la. Ha? Allah wa kafininga. Musa alayhi salatu wassalam. Ma ke affaire. Anati la, soron jugana dara, Musa, إنا لمدركون. Anati la. إن معي ربي. Ken Allah woli ni qualité ni mboxoro ɲan kunga. الرسل والأنبياء. ولهذا قاعدة ngani kebe nga kinna kay sasa. إن أعلى مراتب الولاية ولاية النبوة وولاية الرسالة. Wala xu martaba ni mpo kallan ke na nabi ɲimma xu wala xu ɲa, a do xeyfara xu wala xu. Sufi ganke su gana ɲi a noxo gana dinko wo dinko anda katu du kane ti i ke martaba nke ɲi rexe a jofe annabi ɲimmu martaba nga, ma jofe rexe a kiɲa xeyfaru martaba nga, anna ta kamanda nga ɲa da Allah ma ɲa da fare. Sel wala xu qaida ngani fini fil الإيمان والتقوى. Sere suntarini ɲe ke noxo nga يكون أكثر إيمانا بالله من أنبيائه ورسله. Yella gara ɲa taqwa ɲa. Sere suntarini ɲe ke kamma يكون أتقى لله من رسله ومن أنبيائه. Qaida tana be ga maxa nga wala xunta xuna kamma na ko do wona mugu manke nga dangini Muhammadu alayhi salatu wassalam. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. Nimisi wasa nga ɲani danga duna biranta kunga do laha. Faraxunden ta. Ken kabande ɲa kunga خرج مخرج، لا، مخرج النفي. نهي خرج مخرج النفي. Kabande ɲa na ga bagu nafi bagu raxendi. لا تبديل نفي ɲan. Lakin muradi ngani kebe, لا يجوز أن تبدل كلمات الله. Anta telle, Allah ga da ɲamari yubeni kini serena kumpara. Anta telle, Allah ga da ɲamari yubeni kini serena kulla ga anni faraxu. ذلك هو الفوز العظيم. وقال تعالى، Allah dali xadi, إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. إن وليي الله، ŋolinna Allah, mbisalle man, karalle man Allah. الذي نزل الكتاب، Allah ke be ga da Qur'ana ɲanqandi, وهو يتولى الصالحين. Iyo. A ken Alla, a yan cikki sara sirun xibaarun ŋa. A yan cikki sara sirun xibaarun ŋa. Naam. Yatawalla, maana, ke a no ga tini a yan bisini. Sere siren xibaaru, sere sire, an xibaaru, an ni toxo ko maxa, an ni toxo Alla ya maxa, a na bisi, a na sigiya. وقال تعالى: الله ولي الذين آمنوا. Alla ya na soron bi salle manga, soro ku be ni ga tongondi. Mana ya ni kara le manga. يخرجهم من الظلمات إلى النور. Yere kon wali nga yere. Ke aye noxo ŋa, Bakara dan ke aye noxo ŋa. Wori wala xum maxan kuton ŋutuna kini koy. Allah. Allah yimme subhanahu wa ta'ala. Allah yimme. A daliya nanti الله ولي الذين آمنوا. Allah ya na soron karalle manga. Bawo an ga na ɲa sere karalle ma ga tan karalle ma xumulla. Nke ga na fanka, nke na fanka di mbatten. Kanke ga na fanka na ta, na ta ya problème ni ke ŋa. Anke ni nke karalle ma ɲa, nke fatan karalle ma. Sahe wala la. Yeli mumin ni ga na ɲa Allah karalle ma ɲa. Allah xa ɲa na ko karalle ma. A do Allah xo no ɲa na karalle ma. La. ولهذا Allah ga dadi الله ولي الذين آمنوا. Allah ya na soron karalle ma. Soro ku be ni ga tongondi, يخرجهم من الظلمات إلى النور. Karalle ma sire, a na manna ɲaana. A na ndemana. A na ndemana. A gi bagandini bite ŋa katta noro ŋa. والذين كفروا. Sere be ni ga kafiraxu ku ŋa, i karalle ma no koni. O ma ti kunna ko karalle mo de. Aye ke ma ken tirindama. Aye ke gere fumbe tirindanga. Ken ni ya kan karalle mo ni xama. Bawni mumin nin ku karalle ma be gi moxor kuma. A ti kun karalle mo be gi maxa taxut. Ya danto. Ya danto be ga jinne ni do hadamare mun noxo. Mais o ga do ya danto be yere mo ga tindanga ya taxut ni ɲani. Se ya danto be ya danta ku ŋa kiɲene nan kabandi bakalla ɲamarindi fonu ŋa wala nan ɲamarindi bakalla kabandi fonu ŋa. Ken ga ɲa jinna ɲa ba ga ɲa hadamare mun ɲa. يخرجونهم من النور إلى الظلمات. I gi bagandini bite ɲa katta noro. Ke digame kundu, awa sahana, warindana burencu kamma duna. Kinga ɲa almami bure ɲa ga debe ŋa ba, debgumu bure ɲa ga ne ba, président bure ɲa ga ga jamane ŋa ba, walla kummeni di xawra ga soro ɲamereni Allah kabandi fonu ɲayi. Malla a ga soro ŋa, a ga soro décourager ndini bakalla ɲamereni fonu ɲa, taxutu ɲa. Taxutu ɲa. Yo, ku ɲa ni kafirin ken tara, n karalle ma, kafirin ga ni kafirin gondun ko ndebari ma ga ni kafirin digamun ko. Kuntine man, he, xadi wara tongu ɲa de berde. Ma kafir. Nahan. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ku ɲa ni jahannaba dunkonu. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا، yemmu ku be ni xa ga tongondi, لا تتخذوا اليهود والنصارى، xa maxa Yahudin do wa Nasara nin tigi أولياء tarallemmo. بعضهم أولياء بعض. I ya na me tarallemmo. I ya na me tarallemmo ŋa, i ya na me karallemmo. I ya na me tarallemmo, i ya na me karallemmo. ومن يتولهم، sere be ga na i karallemmaxu. ولهذا bire mun ga taxa danga, bisalle ma kono haqilen toxo. A sire ɲan digamu ɲogon noxon Qur'ani, a ma ɲa digamu ɲogon noxon Qur'ani. Lianna bisalle ma ko Soninkan xanne ŋa, a ra wa ɲaana waxatini ɲogoni, har do sere nan girita dana xanu do. Bisalle ma ko ɲa. Sahih wala la? A xa muslimen curo Yahudin ɲa fa gilli wacca o diga xanu do. Har xa ku ɲimme ni wacca yogo e golɲa fo gabe xanu ko wacca xa golɲa, golɲa xani be Yahudin ɲa fo. Sahih wala la? Xa ga rono bisini be noxo Yahudin ɲa fo. Xa ga yogo yimme an ga wini kompe ke be noxo Yahudiye ɲa fo. Bisalle ma ko ɲani, ke ma bisalle ma ko. Soninkan xanne ŋa, bisalle ma ko ɲani, ken do karalle ma ko taban. فهمتم المقصد؟ ها؟ طيب، ken bire xana tunante الدقة حتى في لغتنا، haru xanne ke. Ana ramna diqqa la no bi mana, jufo yello digamen mpasare ŋa. O hata jinte ɲane. Parce que diga jura ke ko nge ŋa dagana, ke ɲana le sama yelli tin xaralle ma ŋa. Bana Allah ga ti, ومن يتولهم، Sere be do i ga na, an ga na ti be di, i ga na bi salle ma xume, a kama ŋa a tele su'alu ɲa da bari ken palle, o ku xa be ni digo, o diga gilo, o diga xenne xa, o ku xa be ni diga gol ɲankani xa, o ku xa be ni ga tele yige i restaurant ni ŋa xa, o ku xa be ni, o ku xa be ni ila akhiri. Ken bire, su'alu ŋa yaridu fi ghayri mawridihi. Arti, a rinti rexe, a ga ma riti ke lexe, a xa problème ngirti tafsir mbane. Kamanen da libendi kara lemmaxu minkum fa innahu minhum. Aw, awrini fa innahu yahudiyyun. Ay man yahudiye ɲa. Sere wo sere do yahudiye ɲa ga kara. Yahudiye ɲi ngonu gollu buru ndabar Palestine, gana ko nan na mugu he, awa en xawa kiya dabari la. Sere be do yahudiye ɲa ga kara yahudiye ɲa na. Fa innahu minhum. Inna Allaha la yahdi al-qawma az-zalimin. Alla nta zalimini ŋa, Alla nti kanda. Fatara alladhina fi qulubihim maradun. Anna soro ŋori watte ŋa sere be ni sondomo yusari'una fihim. I ga me samana katta Alla xonnon taralle maxundo, i karalle maxunya. I ni me samana katta kuɲayi. Yaqulun, an ga ni jalagi. Pourquoi xa kundo ku ga gilli xadi ga xenne? Mana faren kiye ŋa alayhi salatu wassalam. Sere be ni do yahudiye ni ŋa jiwure, i di ga corxo corxo no jiwure. I na ti i ga ni jalagi an ni mugu, nakhsha an tusibana da'ira. Yo ay, o di nta kara de. Sefe, o na, o kanna ki bure magari, o kamma ga ni sigi, o kamma xumbane. Da'ira. Bi mana, yo, an di na toxo har relation misane yogoy, yelle xumbane, xumbane falle ga na harri Mamadou Kari, wala hara dina ke ndari bono, an ke, an di na ri katu har masala ŋa ke, ken palle ke. Voilà. Bi mana, soro, nafaxa, ma nafaxa, on se fait. Nafaxa. Nakhsha an tusibana da'ira. Fa asa Allahu an ya'tiya bil fath. Yo. Ama wasene Alla. Ana maxa wasaye liti. Aw amrin min indi. Mana firiti kenga gira kenga la nokku. Fa yusbihu ala ma asarru. I na lagari do fombatte ŋa. I gari kebe gunda. Fi anfusihim, yonkini noxo ŋa, nadimin, nimisa. I ga kebe sikkangi sondomun noxo ŋa. Wacca yimme o ga duna kebe noxondi sasa. Dawa kebe o ga noxondi sasa. Sere kebe ga ɲana kitte maxay do ke, kitte noxu su tay maxa no, noxu su kitte maxay no. An ga na daga noxu su, an na diga misane yogo muguno. An ga na daga noxu su, an na kore misane muguno. An manne, a do manne golle ni. Yakhsha an tusibahu da'ira. Ke bananta. On sait jamais. Fini nga na ɲi bonno ke, a na ɲi ken ke ke. An na famu. Subhanallah, wallahi ke Allah ke kitabe tabaraka wa ta'ala, sere su ga ma tongon ti ke kitabe, an ta xembono duna ya na bono laxara. Allah ga to ta xembono. Yo. Ke munafiqa ku be ga ɲi Madina harandan kelen ki an pina duna. Harandan kelen ki an pina duna. Xa Allah dari tabaraka wa ta'ala, sikka ke su ɲi manne, i kanu ye ke su ɲi do manne, o xumbere yel fini nga na ɲi bonno ke, a na ɲi ke ndi ya do me ke. Ma ga fe, yo xa ta iden ta kuta. Bana Allah, a tun kanya Allah, a na fathul liti Mamudu annabi ɲimme ke da. I ga ke na faxa ku be de, mi gari ta kuta ɲugo ara ɲana Allah na fathu xore liti annabi ɲimme ke da sallallahu alaihi wasallam. A na famu, i kunna ni misi gari golle ke be de. Ba an ga simmana kebe a fini lini bono, a fini kusu kuna resiro. An xibaru nta bono. Parce que an ga tu kembire ke danke a xanta saxan xay. Naam. Kenya ni kamane ndali tabaraka wa ta'ala, wa yaqulu alladhina amanu. Soronga tini kube ni ga tongondi. Ahaula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymanihim. Yala kuyana soronga kube ni ga kuna. Aqsamu billah, i ga kuna talla jahda aymanihim. I kuna yincu su fo xotengani kebe i maxaya. I kuna tay, nanti, innahum lama'akum, nanti kuwan ka fini xayba, nanti kun xadiyana karaba. An ga to an ga digame ke famunu, Suratul Mumtahina fe ba. Suratul Maida ni ke de. Suratul Maida yere. An ga famu nanti wala ko ke mana mbe ga ko ngini. Wala hada i ga tana danga manhaji Ibn Taymiya manhajul Qur'ani. Qur'an manhaju ɲan. Le an ga tunantu ka wala ko ke be ga ko ngini karalle ma ko ɲan. An na tunu kam moxo, digame ke gelle gada wutu, woli nindo Allah na xawda faga yan xamoda ga kiɲana biran. An digame ke famu non tollo karalle ma ko ɲa safi. Nanti kun ala ma'akum i kafin khaya, habitat a'maluhum. I gollum bono, fa asbahu khasirin. Ila garini misa, taqi bonon toy. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم. Sere be nda falla ɲille xara xo ŋa mu'minini. عن دينه. Baki dina maxa, فسوف يأتي الله بقوم يحبهم. Malla gare sororiti Alla ga kuncoro mulla, ويحبونه. Kunga Alla mulla. أذلة على المؤمنين. I karon caxuntonga mu'minin maxa. أعزة على الكافرين. Xi xotongani kafirinin kun maxa. Yo soninke ɲanta. Ma kafir. أذلة roxontaxunte yere. Yeli kalimatu dhalil ke ga na ra maxa yere dhullu, o ku ga fasiri noxuncu roxontaxu, kempe. Waxatini ɲogoni, at-tadhallulu, sere na moxo moxo na du toxo seren kittenga. Yo, a na du toxo seren kittenga. Ma xarallenma ŋa na nga du toxo xaramoxen maxa na doxanga, a nan kaba, a nan girindi, a nan xenundi, bi mana na dunŋeya roxoye ŋa danga. Ken ŋure fete roxonte ɲana. At-tadhallulu dina noxonga, amma wari Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kitabe be a ga debera tonga al-ubudiyya, a ga ɲi Alla koma ɲimme ubudiyya, a ga ɲa sarhana wure yimme gana fobe Alla danga, na du toxo Alla maxa nan dunŋa danga roxoye ŋa. Bawoni serenga nga dunŋe kebe danga nanta nkaba, ɲamari, doxinga, mpo siren ko, mpo mburen ko, an dunŋe an loxoye ŋa danga mama dunŋe. Mais ken ŋure fete nan roxonte ɲana. Ken ŋure feti roxonte ɲana. Ma ken be ba. Idan, ken ɲana ga ti, أذلة على المؤمنين, a wure na manne, i na dunŋe roxoye ŋa mu'minin maxa. Yo. Inti yugu siraxun koyini mu'minin, أعزة على الكافرين. Xa, i xoto ɲana kafirinin kun maxa de. يجاهدون في سبيل الله. I ga jihadu ŋutu Alla killen ŋa, ولا يخافون لومة لائم. I nta kanna jalaginda jalaginde. نعم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Ken ni Alla fasangunta xuɲa ga kinne sere be ga na liŋa da. والله واسع عليم. إنما وليكم الله. Xa ku xa karalle man Alla ya. ورسوله, a do Alla fare. Xa da famu ke da ba. Wala ku ke nan ta fasar siren ni ke. Xa karalle man Alla ya, xa karalle man fare ɲa. Sirin karalle man na ɲa fare ŋa. Kella ta sahana mar mu amma ɲa sunna ngume ɲa. Sunna ngume ɲa Alla fare karalle man ŋa. Sunna ngume. Aya Alla fare karalle ma. Sere be ga fanxene nan ta Alla fare ŋa da. Turasu be toxo maxa yere, a ga da bati moxo be toxo maxa yere, a ga da tongondi moxo be toxo maxa yere, a ga da jikkuni be ni toxo maxa yere, kuɲa na tongoni ŋa, on xawana kuɲa wutu. Be ke ɲa fare karalle man ken kutte ke su, i ga na faren toxon ko anna beytandi ande ya, anna luke ande, anna sallallahu alaihi wasallam an gabe gabe ko ane de, ken tunu gare ɲa, ken tunu nafaxa kuɲa. Faren karalle ma fatan, faren karalle mangani kebe, sere be ga fanxena sunna ndanga. Yana xoro yogo ya xen kane, an ga da ɲimmen ta ko majahaben. Xanto xoro na yimme ɲa, a ya xen kane, a ken ga di yimmen ta ko faren cunna. Ken ma xora ya xon kane. Hadise nga sabati, sunna nga sabati nanti faren di ke ya dabari, a ken ni yimmen ta ko ken, ken ma xora ya xon kane. Xan ken nan ta da nga majahaben ɲande ke ko gare ɲani. Ken xoro na abu. Ken dangi xen panga bu. Ken dangi na maxa ya xen panga bu. نعم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا. An na famu, a do soro be ni ga tongondi. An ga n karalle montuba, ku soro sikkiya. Allah, a wure nan تكون مؤمنا بالله ومتقيا. ورسوله والمؤمنين. Ma kuwa fe. An karalle mon na ku sikkiya. Allah, Allah fare, a do mu'minini. Mu'minini wondo kam mu'minini. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Ku be ni ga sallen cigindini, i ga jakkan bagandini. An na famu, i wuru konto gale. Ku kundu, tafasil ni be ni ga do ku xottu yogoni batte, o ga na tafsir ɲa no ga sikki kamma siri ciri ciri. Yere, o muhimma ngani kebe na istidlalu ndabarandanga, wala ku ke karalle mbakke sefenya, wala ku mana ngani kebe. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا. Siri be ga na Allah ya ɲa karalle ma, an da fare ɲa karalle ma, an da mu'min ni ɲa karalle ma, a kama ŋa na tu nanti de, فإن حزب الله هم الغالبون. Allah fedde, a jama, i ya na ni ya no. وقال تعالى، Allah dali xadi: هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا. Lahara kota, sere be ga na bara Alla kara lemaxu ŋa duna. شوف المقابلة, kamane ŋa tabaraka wa taala ga da jonko in lemaxu be deber digamun naxandi. Sere be ga na bara Alla kara lemaxu ŋa duna. An ga na tada آمن بالله واتق الله, a na tandanŋa wa. An ga na tada آمن برسول الله واتبع السنة, a na tandanŋa. An ga na ti كن مع المؤمنين, a na tandanŋa هم شياطين. طيب, sere be ga na bara kun kara lemaxu ŋa duna. O nda kiɲe lahara. An ga tunon ke kara lemaxu di burtene. Ma su de burtene. Kara lemaxu su ga deberi gare ɲa kamma duna. صدقوني والله يوم القيامة يتبرأ بعضهم من بعض. نعم. I bari murini bakka be maxanga. I bari wurnu me jiya. هنالك الولاية لله الحق. نعم. Kara lemaxu ɲimme, yimme, yimme, tonŋun ken kota a ɲaana Alla ya da. A ɲaana Alla ya da subhanahu wa ta'ala. Parce que a ɲa nga duna kara lemaxu ke garin kara lemaxu ɲa. To gar to ko kara lemaxu ke. Parce que nafan kara lemaxu ɲa. Hein? Yogo fay, yogo fay finna an ga na ɲi, an ga na ɲi sunnan ko ŋa da, an ga na ɲi faren digamun ko ŋa da, an ga na ɲi Alla kitabin ko ŋa da, a na to kan pay nan tin ko kalle malaika ɲa ga xena kamay. Mais kilu ken to no kusu i ga na daga nku digamu wutu wacca wo nta kati tinima. Kilu ke su fay dono. Nke ga na daga ku digamu wutu wacca kaw kati tinima. He, nke nda daga ku go de be ngo kisma tinima. Kilu ke su fay dono ɲa. A na mpayi ni كأنما غشيه الموت. An ko kalle ɲa ga ko fara kamay. Donc, ken kara lemaxu ni garin kara lemaxu ɲa. Lahara kota ɲa ni kara lemaxu mpo sahanten na sigi no ŋa. Alla dali tabaraka wa taala, وخير ثوابا. Yo, ken ga na ɲa kara lemaxu mpo tonŋunte ŋa ni kebe sere nan xoske ŋutu duma ni gel duna. Ha? الولاية لله. An nan xoske ŋutu gel duna du bane. Ken ɲa baraje ŋa ben ni وخير عقبا, ken ɲa lagaran ciren. Baraji nga benni ken karalle an na wutu gelli duna du bana na ko sa wa sa walla. Mo gana do Alla bange lahara. Awa Alla ga na ta Alla daga mene o ku kum mene. Awa katini yando ku sankundi mene. O ku kum mene. Katini yando kurondi ɲanga nga mene. O ku kum mene aro yera bugu yere. An na ko sa joppa gelli duna du bana. An na ta Alla timanne, faren timanne, ser sirun timanne. Alla ga na famu ɲoŋo da. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.